Hola amigas y amigos, hoy al fin vamos a continuar con las hojas de Ikebana de rosas. Formamos cuatro juegos de dos varillas uniéndolas con cola blanca. Tomamos una varilla y encima colocamos otra. Doblamos y entretejemos en el centro. Luego añadimos una varilla por atrás de esta manera, bajo la cruz que se formó. La varilla de la derecha la traemos al centro por debajo de la varilla siguiente y por encima de las demás. La varilla de la izquierda la llevamos al centro por debajo de la varilla siguiente y por encima de las demás. Tomamos la última varilla y la introducimos de esta forma. Luego, la varilla de la derecha la traemos al centro por debajo de la varilla siguiente y por encima de las demás. La varilla de la izquierda la traemos al centro por debajo de la varilla siguiente y por encima de las demás. Ahora, la varilla de la derecha la traemos al centro por debajo de la siguiente y por encima de las demás. Luego, la varilla de la izquierda la traemos al centro por debajo de la siguiente y por encima de las demás. Así vamos reduciendo de cada lado para dar forma a la hoja, aplastando bien los dobleces y acomodando el tejido. Al terminar, ponemos pegamento en las dos varillas que quedaron mero arriba de cada lado y sujetamos con un broche mientras secan, porque las vamos a cortar. Por lo pronto no las vean, ¿eh? Las voy a subir así para que no nos estorben. Ahora traemos la varilla de la derecha por arriba de la que tenemos en medio a la izquierda y la regresamos a su lugar. Luego, la de la izquierda la traemos por arriba de la que tenemos en medio a la derecha y la regresamos a su lugar. Y así vamos a hacer de cada lado hasta que tengamos el largo deseado. Ponemos pegamento y sujetamos con un broche mientras seca. Yo le di de largo el ancho de mi dedo índice.
Cuando ya esté seco el pegamento, cortamos las varillas de ambos extremos. Yo voy a hacer una rama con tres hojas. Acomodamos así y levantamos dos varillas de cada hoja y sujetamos con un broche de esta forma. Con un trozo de cinta para carrocero sujetamos de esta manera y cortamos unas tres varillas para que no nos quede muy grueso lo que será el tallo de la ramita. Quitamos los broches y cruzamos las varillas por atrás colocando dos de cada lado y vamos a tejer de la misma manera. La varilla de la derecha por arriba de la que tenemos en medio a la izquierda, abrazando también las varillas que atamos con la cinta de carrocero y la regresamos a su lugar. Luego, la de la izquierda la traemos por arriba de la que tenemos en medio a la derecha, abrazando también las varillas que atamos con la cinta de carrocero y la regresamos a su lugar. Cuando tengamos el largo deseado, ponemos pegamento, sujetamos con un broche para ropa, pintamos y barnizamos. Así podemos hacer las ramitas con las hojas que queramos. Solo recuerden que si es muy larga, deberemos introducir un alambre o varita de madera para que sostenga el peso de las hojas. Y también cortar algunas varillas para que no nos quede muy grueso el tallo central. Y listo. ¿Qué les parece el resultado? ¿Les gusta? Nos vemos en el próximo video. Besos.